Biashara rungu rwa Miraa Growers and Traders Cooperative ni bameneretie bunene thirikari ya kaunti ya Meru nontu bwa kurega kuthingatira mawatho jaria jekiri gukurukua jegie miraa na nkuruki kubangira miraa batiuritwe maoni jao. Bakiaria kagita karia bagutirimene ntere cia Mlango, Mikinduri, Tigania Central, ni bariritie thina iria iinyiritie miraa ikibainya nkingo, jario macartel na kinya broker. Brian Kimathi niwe uri na riboti iji. Niki tubwira uu? Itukubangabanga document cietu, twite kotini, sheria ibukombola irekebishwe. Nika tukwenda ukwira kintu kimwe aki, bumenye, bwi bukubangabanga county bukiuga anga bukwitha union ingi, anga bukathi, itukumenya society ya miraa ni imwe, tibo noi? Ni arimi na endia ba miraa ndene ya ngwataniro ya Miraa Farmers and Traders Cooperative bakimeneria thirikari ya kaunti ya Meru ikurega kuthingatira mawatho jakurukitwe ni County Assembly kiri gutegera kimera kia miraa. County government, mantu jaria babwitherie i mantu illegally. Mantu jaria babwitherie, ibabwitherie mantu jatiagirite, nontu ukia kwairia kiri timu iria irathurirwe kiri committee. Timu iu bado tutamenya twi society, ki union yongwa tutamenya. Muntu wa Mikinduri ai na society yeke ya mwatha na gutongeria antu ba Mikinduri kubonia buria kimera kia miraa kieta mbe. Kwou gatukwenda kwira bwana ngavana, antu bau bawitithia na njira itiagirite. Thiata sheria buria ibatirite ukurukira act iria yakurukirwe ni County Assembly yetu ya Meru, ukurukira union. Union ni ibati kurungamira aggregation center cionthe, kenda nacio imenya kundibandira society. Kwou batu biria tukuromba ri, ki mantu jonthe jakubwithua nou ya miraa, na aggregation centers icio ijite kubwithua na mantu jonthe jatite kubwithua, iyathiate sheria iria ikurukitue ni Meru County Assembly. Bakiromba nandi thirikari iji ya kaunti gutegera sheria iji, na nkuruki gucemania na murimi wa miraa wengwa kwerwa thina ciongwa. Uu ngavana etu mukatha itukuromba ukare nthi na kiama, na ene miraa bongwa, bakwe mathina ya miraa, kenda umba kwaria mantu abo nimbi ukwariria. Indi ukare nthi na antu bate ntine kila, yau baria utiwe nyomo ntine kila, utiwe aria ntine kila, ni brokers cia kisiasa. Nende batu bo tukuua, tukwira ngavana wetu, mantu ja miraa naalirie bweya, kwina sheria iria irekirwe cia miraa, ici ithiatirwe bweya, na baalirie society iria cionthe, nontu kwina society sub county cionthe, na society iu icio ifomete union ya miraa. So, niti ontu ati bati ukara nthi na union, baaririe mantu jau. Na gutegera buria buri bwa gitumi. Bia tukuromba county government, gavana Mutuma Ntwethingia, ukaria batu twi supporter baku. Mbeca iu ikunenkanirwa, ciita kuthithia aggregation center ingi, ni ciita ikibange ciite rwongo, igacoa thoko ingi, arimi ba miraa batethuke, tibo noi? Nkuruki bakiregana na ngwataniro imwe cia au kabere, na kuuga nicio citumite mantu kurega kwagira kiri kimera giki. Kwou mantu ja ukora bwa miraa, wetwa tutare abamunju baria Nairobi bariana bakamatite ndege, bau tutiubenda miraene. Batu tukura thina, tukunwa na itwene into. Ka tukwenda ubwira babu bwathilunka, bwathilunke na mwenge, bwara mbia cionthe burathiria, buraiya antu ba Mikinduri. Rwari bwitwa baiya ringi, ka tukwenda ubwa onyo. Mikinduri butikinya ringi, na butiokacia ntuku ringi. Tibo loi? Nkiripotela Weru TV kuma Tigania mbita Brian Kimathi.